Śpiew to jest życie. Do śpiewania jest siła i język się kręci. Oj, czuję chorylki, choczu, Szab dali, wyseliszy, boli, szab dali, wyseliszy, boli. A kto pie, tomu nalewajte, kto nie pie, tomu dawajte, kto nie pie, tomu nie dawajte. Kolychała dziewczynonka syna i dączku, kolychała, говорила, na co ж мене моя мати породила. Пісні różne. Mamy, zaczynając od wiosny, rogulki, weśnianki, sianokosne, żniwne, ludowe różne, te biesiadne. I na jesień to tam dużo nie ma, ale jedna tam dwie. No żniwne mówiłam, tak. I później znowu kolatki, wielkopostne. My różne te pieśni śpiewamy i znamy. I rosyjskie, i polskie, i ukraińskie, i no, białoruskie, i nasze, w naszym języku. To są pieśni, śpiewamy to w rzadkości gdzieś tam, któraś od kogoś, ale nie, dobrowolskie. To są nasze ludowe, dawne śpiewy. I autentyk, my takich innych, smutny jest nasz ten autentyk, ale śpiewamy. Шумить і гуде, дрібний дощик іде, а хто ж мене молодую, той додому заведе, а хто ж мене молодую, той додому заведе, от дозвався козак на солодку меду, гуляй, гуляй, дівчинонька, я й додому заведу. Ти може й więcej співали, як зараз, бо зараз не мають часу телевізори. A kiedyś zbierali się zawsze, czy niedziela, czy święta, zbierała się młodzież i śpiewali. A na weselach to bardzo dużo było tego śpiewu. Na chrzcinach, no aby tylko jakieś tam już większe zgrupowanie ludzi, no to śpiewali cały czas. Chodziliśmy do lasu, to też jak odpoczynek, to śpiew. I wtedy już możemy nawet i pół godziny siedzieć, żeby, ale obowiązkowo śpiew musiał być. A w ogóle to dobrowoda była i jeszcze jest rozśpiewana. Właśnie, spotykacie się może jeszcze? My troszeczkę tak. Tak, my we trójkę. O. A no więcej młode pracują, w cerkwi śpiewamy, a tak i oni mają chęć do śpiewu, ale jeszcze nie mają czasu, bo śpiewać trzeba nauczyć się. Zbiórkę jeszcze pracują, to dlatego chyba. I będąc w młodym wieku, wychodziliśmy, pomimo że były żniwa, umęczeni, ale wieczorem wychodziliśmy na u nas przeważnie taka jest górka i na tej górce zbieraliśmy się i śpiewali. Przychodzili chłopcy, trochę pomagali niektóre piosenki. Takich jak rogulki, czy wyśnianki, czy żniwne, czy kośbiane, to chłopcy nie pomagali, bo oni ich nie znali. A takie różne to pomagali, który chciał. A chłopcy też śpiewali, bo mieli ładne głosy i towarzystwo, jak oni, kilka tam ich się zbierze, to och, jak zaczną śpiewać, to echo leci aż do kleszczy. Oj, wypyła, wychyliła, sama sebe pochwaliła, a ja z dobrego rodu piu gorylku jak wodu, a ja z dobrego rodu piu gorylku jak wodu. Dużo mężczyzn śpiewało, jaki mąż jest teraz już nieżyjący. To za młodu, no to jak gdzieś już wyskoczy się na zabawy, bo to robili zabawy w klubach, w świetlicy, no to śpiewali mężczyźni, dużo młode i chłopaki, mężczyźni śpiewali bardzo, bardzo, ja już powtarzam, że rozśpiewane.
Wszystko, różne. Wszystko się śpiewało. Jak wiosną, to rohulki, jak i wiosnianki. A później, jakoś tam, jak w moim czasie, to tych rzymianych nie było tak modno. I ścianokosnych. A poprzednie babcie tam nasze to śpiewały bardzo dużo żniwnych, jak byli w polu, śpiewali, szli z pola od żniwa, też śpiewali. A sianokosne, jak suszyli siano. A na ławeczkach, jak siedzieliśmy, jeszcze dzieci małe były, to która co tam przypomni? A u nas były takie śpiewające dwie panie, nie trzy w kupie, tam gdzie ja podchodziła, to oni bardzo dużo mieli. Już dwie nieżyjące, jedna już ponad 90 lat, ale żyje. To ona i teraz pamięta, ja tyle nie pamiętam, co ona. A, którą będziemy śpiewać? Tak oto i tak. No i zaczynamy, śpiewamy. Ale ja tyle nie umiałam, co oni. Ktoś umiera we wsi. To nie czekamy, żeby nas ktoś prosił. Idziemy. Jak zdrówko dopisuje, idziemy. I pogrzeb tak samo. I jakieś wesele kiedyś. Teraz to już tego nie ma. A parę latek do tylu podchodzimy. Wesele. Jedna panienka wychodziła za mąż. Śpiewamy te różne te weselne. No i w ogóle tak jakoś jeszcze my trzymamy się i w cerkwi śpiewamy. Śpiew to jest życie. Śpiew to życie. Już coś tam dolega, coś to, ale jak wspominasz te nasze wyjazdy, które jak ja od 75 roku, jak gdzie byliśmy, co śpiewaliśmy, ale dużo już i zapomniało się, już trzeba przypominać, bo nie jest tak, że to co śpiewaliśmy, to i teraz, to trzeba przypomnieć, bo to już tyle lat. I jadę, bo lubię śpiewać, a że siła do śpiewania jest siła i język się kręci. Nie bolajże!